Le ciel de Malaga s'effondrait en une pluie fine et obstinée. Comme si les cieux andalous pleuraient pour elle. Lison. 25 ans. Les jours ruisselantes n'ont pas d'ommet de celle amère. Fixait l'avion qui s'élevait dans la nuit. Emportant sa mère vers un Paris qu'elle ne reverrait jamais. Tu n'es pas ma fille. Hurla la voix encore dans ses oreilles. Tu es une abomination trop lesbienne pour que je te regarde en face. Les valises gisaient à ses pieds. Abandonnés comme des orphelins sur le tarmac mouillé de l'aéroport Pablo Ruiz Picasso. Lison avait cru que ce voyage en Andalousie serait une réconciliation. Un pont fragile jeté sur l'abîme qui les séparait depuis son coming out 2 ans plus tôt. Sa mère. Cette bourgeoise parisienne aux tailleurs impeccables et aux jugements tranchants comme des lames de guillotine, avait accepté l'invitation à contre-cœur. Pour Noël, avait-elle dit au téléphone. Pour faire bonne figure. Mais à peine arrivée, après un dîner tendu dans une bodega aux murs tapissés de flamenco fané, la vérité avait éclaté. Ophélie, la compagne de Lison, n'était pas qu'une amie. La dispute avait viré au drame. Mots assassins lancés comme des couteaux. Et maintenant, voilà Lison seule. Le cœur en lambeaux. Sous un ciel qui semblait conspirer avec sa douleur. Elle s'effondra contre un chariot à bagages. Les genoux heurtant le bitume froid. Autour d'elle, les lumières des terminaux clignotaient indifféremment. Indifférentes à sa détresse. Des voyageurs pressés passaient. Des familles riaient. Des amants s'embrassaient tout ce qu'elle n'était plus. Ophélie. Son nom était un talisman. Une caresse dans le chaos. Ophélie. La Française exilée à Séville pour peindre les ombres des cathédrales. Aux yeux verts comme les oliveraies de Cordoue. Elle s'était rencontrée 6 mois plus tôt. Dans un atelier d'art où Lison, graphiste freelance en fuite de Paris, cherchait à noyer ses doutes dans les couleurs vives de l'Espagne. Un regard. Une main effleurée sur une toile. Et l'amour avait surgi. Fluide et ardent comme le Guadalquivir au printemps. Mais maintenant, sans un peso en poche, sa mère avait emporté son sac à main. Prétextant un emprunt définitif, Lison se sentait nue. Exposée. Elle fouilla ses poches, son téléphone. Éteint pour économiser la batterie. Et un billet froissé pour Séville. Demain matin. Si elle survivait à cette nuit. La pluie redoubla, transformant le sol en miroir brisé. Elle se releva, titubante, et s'abrita sous l'auvent d'un terminal désert. Les haut-parleurs diffusaient des annonces en espagnol nasillard. Un rappel cruel de sa solitude linguistique. Elle n'était pas d'ici, elle n'était nulle part. C'est alors qu'elle l'entendit, un aboiement sourd, suivi d'un grattement de pattes sur le béton. Un chien surgit de l'ombre. Un golden retriever au pelage doré trempé. Les yeux brillants comme des lanternes dans la tourmente. Il s'assit à ses pieds. La tête inclinée. Comme s'il comprenait. Lison. Qui n'avait jamais aimé les animaux trop imprévisibles. Trop dépendants. Tendit une main hésitante. Le chien la lécha doucement. Et pour la première fois depuis des heures, un sanglot étouffé se mua en un rire nerveux. Qu'est-ce que tu fais là? Toi. T'es perdu comme moi? Derrière le chien, une silhouette émergea de la pluie. Grande, élancée, enveloppée dans une cape de laine noire qui la faisait ressembler à une gitane sortie d'un tableau de Goya. La femme s'approcha. Son visage pâle éclairé par la lueur jaunâtre d'un réverbère. 28 ans peut-être. Des cheveux noirs cascadant en boucles sauvages. Un nez aquilin et des lèvres pleines ourlées d'un sourire timide. Il s'appelle Félix.
murmura-t-elle d'une voix aux accents parisiens. Doux comme du velours froissé. Il a le don de trouver les âmes en peine. Lison leva les yeux. Et le monde s'arrêta. Cette femme. Ophélie? Non. Impossible. Pourtant, les traits se superposaient dans son esprit épuisé, les mêmes pommettes hautes. La même grâce féline. Mais non. Celle-ci avait un tatouage discret sur le poignet. Une rose épineuse enlacée d'un serpent, rien à voir avec les motifs floraux délicats d'Ophélie. Je m'appelle Camille. Se présenta la femme en s'agenouillant pour caresser Félix. Et toi? Tu as l'air d'avoir besoin d'un refuge. Lison hésita. La gorge nouée. Raconter? À une inconnue? Mais les mots jaillirent. Torrent incontrôlable, la mer? L'avion. Les insultes. Camille écouta sans juger. Ses yeux verts comme ceux d'Ophélie emplis d'une compassion qui désarmait. Viens, dit-elle simplement quand le récit s'essouffla. Ma voiture est garée là-bas. Je t'emmène à Séville. Félix adore les passagères surprises. La route vers Séville s'étirait comme un ruban noir sous la lune voilée. Camille conduisait une vieille Citroën cabossée, vestige de ses années d'études à la Sorbonne, emplie de toiles roulées et de pinceaux usés. Félix, installé à l'arrière, ronflait paisiblement, sa tête posée sur l'épaule de Lison. La chaleur de son corps était un baume. Un rappel que le monde n'était pas que cruauté. Camille parlait peu. Mais quand elle le faisait, c'était avec la poésie des poètes maudits, l'Andalousie guérit les cœurs brisés. Tu sais. Ces vents portent les secrets des amants oubliés. Et ces nuits murmurent des promesses aux étoiles. Lison, bercée par le ronron du moteur, osa poser la question qui la taraudait, et toi? Qu'est-ce qui t'amène à l'aéroport à minuit? Sous la pluie. Camille rit doucement. Un son comme des cloches andalouses. Félix a décidé que c'était l'heure de sa promenade philosophique. Ou peut-être qu'il sentait à peine d'ici. Il a ce don. Ce chien. Il cache des secrets que même moi. Je ne connais pas tous. À l'aube, Séville s'ouvrit à elle comme une fleur de jasmin. Les rues pavées de la Triana scintillaient de rosée. Et l'odeur du pain frais se mêlait à celle des orangers en fleurs. Camille gara la voiture devant un petit appartement aux volets bleus, niché dans une ruelle où les guirlandes de lierre dansaient au vent. C'est chez moi. Pour l'instant. Installe-toi. Ophélie attend. Comment je sais ce nom? Lison pâlit. Elle n'avait pas mentionné Ophélie. Dans ton récit. Balbutia-t-elle. J'ai dû. Camille secoua la tête. Un éclat étrange dans le regard. Non. C'est Félix. Il murmure des noms dans ses rêves. Viens. Entre. On va te trouver des vêtements secs. L'appartement était un havre bohème, murs badigeonnés de blanc. Étagères croulant sous les livres de Baudelaire et de Lorca. Toiles inachevées représentant des femmes enlacées sous des ciels tourmentés. Lison s'assit sur un canapé usé, enveloppé dans une couverture tissée à la main, tandis que Camille préparait un café serré, noir comme l'encre de la nuit. Félix s'étira à ses pieds. Et pour un instant, Lison oublia. Oublia Paris. Sa mère. Le vide. Ici. En Andalousie. Avec cet inconnu aux yeux d'Ophélie. Le monde semblait respirable. Mais le téléphone vibra dans sa poche Ophélie. Enfin. Le message était laconique, où es-tu?
Ton avion a atterri? J'ai préparé du gazpacho. Je t'aime. Les larmes revinrent. Chaude et bienvenue. Comment lui dire? Camille, remarquant son trouble, posa une main sur son épaule. L'amour. C'est une tempête? N'est-ce pas? Mais elle passe. Et laisse des arcs-en-ciel. Les jours suivants s'écoulèrent en un rêve fiévreux. Lison resta chez Camille, prétextant une grippe pour repousser l'appel d'Ophélie. Elle errait dans Séville comme une ombre, visitant El Alcázar où les fontaines chuchotaient des amours interdites, ou la cathédrale où les ombres des saints semblaient juger son cœur. Camille l'accompagnait, Félix trottinant derrière, et peu à peu, une complicité naquit. Elle parlait de tout, de la rigidité des mers françaises, de la liberté sauvage de l'Espagne, de ces amours de femmes qui défient les conventions comme les vagues défient les falaises de Tarifa. Une nuit, après un dîner d'espadons grillés arrosé de manzanilla, Camille confia: « J'ai fui Paris il y a 3 ans. Une histoire d'amour qui a mal tourné. » Elle s'appelait Ophélie. Ironie du sort. Une peintre? Comme moi. Mais elle m'a trahi pour un homme. Un de ces machos parisiens qui collectionnent les cœurs comme des trophées. Lison sentit son estomac se nouer. Ophélie. Encore ce nom. Était-ce un signe? Ou une malédiction? Félix, couché au pied de la table, leva la tête et gémit doucement, comme s'il protestait. Camille le caressa. Lui. Il sait tout. Il était là. Ce jour-là. Quand elle m'a quitté. Il a vu les valises partir. Les promesses se briser. Depuis. Il protège mes secrets. Et les tiens? Maintenant. Lison rentra cette nuit-là chez Ophélie. Son vrai Ophélie. Celle aux cheveux châtains mi-longs et au rire comme un soleil d'été. L'appartement sur les rives du Guadalquivir était un cocon de couleurs, tapis berbère, vase rempli de bougainvilliers, et des nus féminins esquissés à la mine de plomb sur les murs. Ophélie l'accueillit avec un baiser fiévreux, ignorant le mensonge. Tu as l'air épuisé? Mon amour. Raconte-moi tout. Mais Lison ne put. Les mots s'étranglaient dans sa gorge, empoisonnés par l'ombre de Camille. Étaient-ce de la jalousie? De la peur? Ou le début d'une trahison qu'elle ne contrôlait pas? Les nuits suivantes, elle rêvait de Félix, de ses yeux qui voyaient trop, et de 2 femmes au visage superposé, dansant un flamenco funèbre sous la lune de Séville. Le printemps andalou s'éveillait avec une violence sensuelle, les amandiers en fleurs saupoudrant les ruelles de pétales blancs comme des confettis de noces fantômes. Lison naviguait entre 2 mondes, celui d'Ophélie, tiède et rassurant comme un bol de soupe à l'ail, et celui de Camille, tourbillonnant et dangereux comme un sirocco. Elle se mentait à elle-même, se convainquant que ses rencontres fortuites avec Camille, une promenade ici, un café là, n'étaient que des coïncidences dictées par le destin capricieux de Séville. Ophélie, peintre talentueuse de 27 ans, aux courbes généreuses et au tempérament de feu catalan hérité de sa grand-mère, sentait le malaise sans le nommer. Tu es distante? À mort? Murmurait-elle lors de leurs étreintes. Tes yeux fuient vers la fenêtre comme si la Giralda t'appelait. Lison se blottissait contre elle, inhalant l'odeur de térébenthine et de lavande qui collait à sa peau, et jurait fidélité dans des baisers volés. Ophélie était son ancre, arrivée en Espagne 5 ans plus tôt pour fuir un mariage arrangé par sa famille conservatrice de Barcelone. Elle avait trouvé en Lison l'amour libre qu'elle n'osait rêver.
Leur nuit était des symphonies de caresses, de murmures en français mêlés d'espagnol, où les corps se racontaient ce que les mots taisaient. Pourtant, le fantôme de Camille rôdait. Un après-midi, alors que Lison errait dans le mercado de Triana, cherchant des olives noires pour apaiser Ophélie, elle la croisa à nouveau. Camille, en jupe gitane virevoltante, Félix à la laisse, vendait ses toiles près d'un étal de cerises. Le hasard est un amant jaloux, n'est-ce pas? Rit-elle, les yeux pétillants. Elles parlèrent des heures, assises sur un banc face à la Triana Bridge, où le fleuve charriait des secrets anciens. Camille raconta son enfance à Montpellier, fille unique d'un professeur d'histoire et d'une couturière, élevée dans l'ombre des remparts médiévaux. J'ai toujours aimé les femmes, avoua-t-elle, mais l'amour m'a appris la trahison. Ophélie, mon Ophélie m'a appris que le cœur est un traître. Le nom frappa Lison comme une gifle. Ton Ophélie. Comment s'appelait-elle? De son nom complet? Camille hésita. Puis, Ophélie Ruiz. Une Catalane? Comme la tienne. Le monde est petit. Lison sentit le sol se dérober. Ruiz? Le nom de jeune fille d'Ophélie. Impossible. Pourtant, les détails affluaient, la peinture, la fuite d'Espagne, le passé trouble qu'Ophélie évoquait parfois en riant. Une ex qui m'a brisée, mais qui m'a faite. Était-ce la même? Lison quitta le marché en titubant. Félix la suivant d'un regard compatissant. Comme s'il savait. Ce soir-là, la dispute éclata comme un orage sur la Sierra Nevada. Ophélie rentra tard, les mains tachées de vermillon, et trouva Lison arpentant l'appartement, les yeux rougis. Dis-moi la vérité, explosa Lison. As-tu eu une amante nommée Camille? À Paris? Il y a 3 ans? Une qui t'a suivi jusqu'ici? Ophélie pâlit, son pinceau tombant au sol avec un claquement sec. Comment? Qui te l'a dit? Les mots se déversèrent, la trahison, l'amour toxique, la fuite en Andalousie pour recommencer. C'était une erreur? Plaida Ophélie, les larmes aux yeux. Elle était possessive, jalouse. Je l'ai quittée pour me sauver. Et toi? Lison. Tu es ma renaissance. Mais le poison était injecté. Lison, blessée par l'abandon maternel encore frais, vit en Ophélie la traîtresse. Tu portes ces cicatrices? Et moi? Je suis juste un pansement? Hurla-t-elle. Ophélie tenta de la retenir, ses mains tremblantes sur les hanches de Lison. Mais celle-ci se dégagea, courant dans la nuit sévillane. Les rues, autrefois complices, se refermaient comme des mâchoires, la plaza de España, avec ses ponts miniatures moqueurs, le Alcazar où les jardins murmuraient des jalousies royales. Elle aboutit chez Camille, frappant à la porte à 2 heures du matin. Félix aboya joyeusement. Et Camille ouvrit. En chemise de nuit diaphane, les cheveux en désordre. Je sais tout. Sanglota Lison. Elle t'a trahi. Et maintenant? C'est moi. Camille l'attira à l'intérieur, la berçant comme une enfant. L'amour n'est pas une possession? Murmura-t-elle. C'est un feu qui consume, mais qui illumine aussi. Reste. Félix et moi. On te protège. Les semaines suivantes furent un vertige.
Lison s'installa chez Camille, prétextant un besoin de temps pour réfléchir. Ophélie appelait, suppliait, laissait des messages déchirants. Reviens. Mi vida. Sans toi je suis une toile blanche. Mais Lison, ensorcelée par la liberté de Camille, ses rires francs, ses baisers comme des tempêtes, se laissait emporter. Elles exploraient l'Andalousie ensemble, les plages de Tarifa où les vents kitesurfers fouettaient les vagues, les grottes de Nerja où les stalactites pleuraient des histoires préhistoriques. Et toujours Félix, le gardien silencieux, dont les yeux semblaient dire « Attends, le secret vient ». Un soir, lors d'une feria improvisée dans un village près de Ronda, sous les guirlandes de lampions et les cris des danseurs, Camille confia le premier fragment du mystère. Elles étaient assises sur une couverture, partageant une bouteille de Rioja, Félix mâchonnant un os de mouton. Ophélie m'a quitté. Oui. Mais pas pour un homme. C'était pour sa famille. Pour l'argent. Elle avait promis à son père de rentrer, de se marier. Mais elle m'aimait. Lison. Elle m'a laissé avec ça. Elle sortit une lettre froissée de sa poche, cachetée d'un sceau catalan. Elle me l'a envoyée il y a un mois. Lis. Les mots d'Ophélie dansaient sur le papier jauni. Camille. Mon amour perdu. Je t'ai trahi pour survivre. Mais Lison m'a guéri. Si tu la croises, dis-lui que je l'aime plus que la vie. Et pardonne-moi. Lison sentit son cœur se fendre. Trahison en cascade, Ophélie avait aimé Camille. Camille aimait encore Ophélie à travers elle. Et elle, Lison, n'était qu'un écho. Pourtant, au lieu de fuir, elle embrassa Camille avec une fureur désespérée, leurs corps se mêlant dans l'ombre des oliviers, sous le regard impassible de Félix. Le lendemain, le doute rongeait. Lison rentra chez Ophélie. La trouva effondrée sur son chevalet. Une toile à demi peinte représentant deux femmes dos à dos, séparées par un gouffre. J'ai su pour Camille, avoua Ophélie d'une voix brisée. Félix me l'a dit non. C'est une blague. Mais je sais que tu l'as vue. Elle est toxique. Lison. Elle m'a suivi jusqu'ici. M'espionne. Le chien. Il est à elle. Mais il sait. Il a vu nos nuits. Nos secrets. Ophélie raconta alors, Camille avait débarqué à Séville un an plus tôt. Obsédée. Harcelant ses expositions. Laissant des roses épineuses sur le pas de la porte. J'ai changé de numéro. De routine. Mais Félix. Elle l'a laissé errer. Comme un message. Il revient toujours vers moi. Comme si elle voulait me rappeler. Lison. Horrifiée. Revilée, coïncidence, l'aéroport. Le marché. La nuit de la dispute. Était-ce un piège? Le conflit culmina lors d'une exposition d'Ophélie à la Casa de Pilato. Les salles Renaissance bruissaient de murmures élégants. De vers de finaux tintant comme des promesses. Lison arriva. Ophélie à son bras. Radieuse en robe rouge sang. Mais Camille surgit. Félix en laisse. Un sourire de Madone démente aux lèvres. Félicitations. Ophélie. Et toi? Lison. Tu portes bien mon parfum. La salle se tut. Les regards piquants comme des aiguilles. Ophélie blêmit. Pars. Camille. C'est fini depuis longtemps. Mais Camille rit.
Un son cristallin et cruel. Fini. Regarde ton chien. Il sait la vérité. Elle lâcha la laisse. Et Félix trotta vers Ophélie. Mais au lieu de joie, il gémit. Déposant à ses pieds un collier usé, le collier que Lison avait offert à Ophélie lors de leur premier anniversaire. Un pendentif en argent gravé, Parasciampre. Le scandale éclata comme une torpédo dans la quiétude de la casa de Pilato. Les invités. Ces aristocrates sévillant aux éventails déployés comme des boucliers. Chuchotèrent derrière leurs mains gantées, un drame lesbien? Quelle vulgarité! Ophélie, les yeux agrandis par l'horreur, ramassa le collier, ses doigts tremblants effleurant l'inscription qui brûlait comme un fer rouge. Comment? Balbutia-t-elle, fixant Camille qui se tenait droite, impériale dans sa robe noire. Félix assis à ses côtés comme un sphinx gardien. Lison sentit le monde basculer. Le collier avait disparu des semaines plus tôt, lors d'une nuit où Ophélie avait dormi chez une amie artiste ou du moins. C'est ce qu'elle avait dit. Était-ce Camille? Encore? Ou Ophélie elle-même? Semant des indices pour reconquérir son passé? La jalousie. Cette vipère andalouse? Mordit au vif. Tu l'as volé? Pour me tester, accusa Lison. Sa voix un murmure rauque qui couvrit le murmure des fontaines. Ophélie secoua la tête. Dévastée. Non. C'était un accident. Je l'ai perdu au marché. Camille. Qu'as-tu fait? Camille s'approcha. Son parfum de jasmin sauvage envahissant l'air comme une invasion. Rien que la vérité. Mes amours. Félix l'a trouvé. Près de ton appartement? Ophélie. Il sait où tu l'as caché ou jeté? Après notre dernière nuit. Les mots tombèrent comme des pierres dans un puits. Une nuit? Récemment? Ophélie recula. Heurtant un buste de César? Qui vacilla dangereusement. Mensonge! Hurla-t-elle. Tu me harcèles depuis des mois? La foule s'écarta. Un cercle théâtral se formant autour d'elle, où les ombres des azulégeaux bleus dansaient comme des spectres de l'Inquisition. Lison, déchirée, attrapa le bras de Camille. Explique, supplia-t-elle. Camille soupira. Théâtrale. Et s'agenouilla pour caresser Félix. Le chien ne ment pas. Il était là. Il y a 2 mois. Quand Ophélie m'a appelé en pleurs. Camille. Je doute de Lison. Reviens-moi. Nous nous sommes vus. Une fois. Au bord du fleuve. Un baiser d'adieu? Ou de regret? Elle a laissé tomber le collier dans l'eau. Mais Félix l'a pêché le lendemain. Il me l'a apporté. Comme un trésor maudit. Ophélie s'effondra contre un pilier. Le visage dans les mains. C'est vrai? Murmura-t-elle enfin. Brisée. J'ai douté. Ta mère t'a abandonné? Lison. Et j'ai eu peur que tu me quittes aussi. J'ai appelé Camille pour me sentir vivante. Mais je n'ai pas couché avec elle. Juste un baiser. Un instant de faiblesse. Pardonne-moi. Les larmes coulaient, sillonnant son maquillage en rivière noire. Et Lison. Le cœur en charpie. La vie enfin, non comme une déesse, mais comme une femme. Faillible. Humaine. Camille. Triomphante un instant. Pâlit soudain. Félix gémit. Se roulant en boule. Et elle murmura,
Il sait le reste. Le vrai secret. Elle sortit de sa poche un billet d'avion froissé le même que celui de la mère de Lison. Pour Paris. Daté d'hier. Ta mère ne t'a pas abandonné par haine pure? Lison. Elle m'a appelé. Avant de partir. Protège ma fille de cette Catalane qui l'a séduite pour l'argent. Ophélie. Ton père est riche. N'est-ce pas? Une héritière en fuite. Le mensonge final. Ophélie hurla son déni. Mais Lison revit les flashs, les bijoux trop fins pour une bohème. Les appels chuchotés à Barcelone. Les dîners où Ophélie évitait les questions sur son passé. C'était pour l'amour. Pas l'argent. Sanglota Ophélie. Mais le doute s'était insinué. Venimeux. La foule. Lassée du spectacle, se dispersa en un bruissement de soie froissée, laissant les trois femmes et le chien dans un silence assourdissant. Lison s'enfuit dans les jardins de la casa, où les cyprès centenaires montaient la garde comme des sentinelles muettes. Elle s'assit au bord d'une fontaine, l'eau froide léchant ses chevilles, et pleura jusqu'à l'épuisement. Camille la rejoignit. Silencieuse. Félix blottit contre elle. Je ne voulais pas ça, murmura-t-elle enfin. J'aimais Ophélie. Oui. Mais toi. Tu es différente. Pure. Laisse-moi te guérir. Ses lèvres effleurèrent l'oreille de Lison. Un frisson électrique. Et pour un instant, la tentation fut à la fuite dans les bras d'une autre. Loin des trahisons. Mais Félix bougea, déposant sa tête sur les genoux de Lison. Et dans ses yeux bruns, elle vit le reflet de la vérité. Le chien n'était pas un messager de malheur, mais un miroir. Il avait vu tout, l'abandon de la mère, les doutes d'Ophélie, la jalousie de Camille. Et maintenant, il la regardait, attendant sa décision. Lison caressa son museau. Et un souvenir afflua, sa propre mère. Enfant. Lisant des contes de Perrault où les animaux révélaient les cœurs. Qu'est-ce que tu caches? Toi, murmura-t-elle. Camille rit nerveusement. Rien. Juste son collier. Et peut-être un peu de mon âme brisée. Mais Lison insista, fouillant le pelage humide de Félix sous la lune gibbeuse. Ses doigts touchèrent quelque chose de dur, un médaillon caché, gravé non pas d'un nom, mais d'une date, le jour de naissance de Lison. Et à l'intérieur, une photo minuscule, sa mère, jeune, embrassant une femme aux cheveux noirs comme ceux de Camille. Qu'est-ce que... Camille se figea. Ta mère. Elle n'était pas si homophobe. Elle l'était. Autrefois. Elle m'a eu. Lison. Je suis ta demi-sœur. Née d'un amour caché. À Montpellier. Avant qu'elle ne fût pour Paris. Pour un mariage de raison. Elle m'a cherché. Ces années. Et quand elle a su pour toi. Pour Ophélie. Elle a paniqué. Sauve-la de mes erreurs. M'a-t-elle dit à l'aéroport. Félix était son cadeau pour moi. Pour nous relier. Le monde s'écroula en un tourbillon de révélations. Lison. Orpheline d'un amour maternel refoulé. Se vit dans le miroir de Camille, mêmes yeux verts hérités. Même vulnérabilité. Pas une rivale. Mais une sœur. Le baiser qu'elle avait failli donner se mua en étreinte fraternelle. Larmes mêlées sous les étoiles andalouses. Pourquoi ne pas l'avoir dit, sanglota Lison. Camille haussa les épaules.
Brisée. La peur. Comme maman. Elles rentrèrent ensemble, traînant Félix comme un pont entre passé et présent. Ophélie les attendait dans l'appartement. Les valises prêtes. Le visage ravagé. Je pars, murmura-t-elle. Pour Barcelone. Laisse-moi racheter mes fautes. Mais Lison, fortifiée par le secret du chien, la retint. Non. On affronte ensemble. Ta faiblesse. Ma mère. Nos amours cabossés. Les jours suivants furent un purgatoire doux amer. Ophélie confessa tout, l'héritage paternel qu'elle fuyait. Le baiser impulsif avec Camille comme un appel au secours. Les doutes nés de l'abandon de Lison. Camille, désormais sœur, offrit son pardon en toile partagée, peignant leurs 3 visages enlacés dans un triptyque andalou. Félix, le gardien, trottait entre elles, son secret libéré comme un oiseau. Pourtant, le chaos guettait. La mère de Lison, alertée par un appel désespéré de Camille, débarqua à Séville un mois plus tard, lors de la feria de avril. Les rues explosaient de joie, mentons brodés, casco, guitares gitanes pleurant des sevillanas enflammées. Mais dans une tente privée, au cœur du réal de la feria, la confrontation eut lieu. La mère, élégante dans son traje de flamenca noir, fixait ses 2 filles Lison et Camille avec des yeux hantés. J'ai fui l'amour pour la respectabilité, avoua-t-elle, la voix chevrotante. Et j'ai failli vous détruire toutes les 2. Ophélie, à côté de Lison, serra sa main. L'amour n'est pas une abomination, madame. C'est une révolution. Les mots, dits avec la fougue catalane, brisèrent la glace. La mère pleura, pour la première fois vue par Lison, et tendit une main tremblante. Pardonne-moi, ma fille. Mes filles. La réconciliation ne fut pas un conte de fées, mais un tableau impressionniste, touche floue de pardon, ombre persistante de douleur, couleur vive d'espoir naissant. La mère de Lison, appelons-la Isabelle, comme dans les romans de Colette, resta à Séville 2 semaines, logée chez Camille dans l'appartement bohème. Les premiers jours furent gauches, silence pesant autour de tables chargées de tapas. Regard fuyant vers le Guadalquivir qui charriait patiemment les regrets. Félix, médiateur poilu, circulait entre les chaises, quémandant des caresses pour désamorcer les tensions. Isabelle, 60 ans révolue mais l'âme figée à 30, raconta son histoire en fragments, lors de promenades vespérales dans le parc de Maria Luisa. J'aimais ta. Notre mère, Camille, murmura-t-elle un soir, sous les palmiers qui bruissaient comme des confidences. Elle était couturière, aux doigts agiles comme des libellules. Nous nous embrassions dans les ruelles de Montpellier, loin des regards. Mais la famille, l'église. J'ai fui. Enceinte de toi, Camille. Et quand Lison est née, j'ai juré de la protéger de ce chaos. Ironie, je l'ai poussée dedans. Lison écoutait, le cœur gonflé d'une tendresse nouvelle. Ophélie, toujours à ses côtés, apportait une douceur catalane, elle cuisinait des paellas aux fruits de mer, chantait des chansons de Serra pour apaiser les âmes, et peignait des portraits familiaux où les 4 femmes reliées par le sang où l'amour se tenait sous un olivier centenaire. L'Andalousie cicatrise, disait-elle.
Ces terres rouges absorbent le sang des taureaux. Et ces vents emportent les cris. Camille, libérée de son obsession pour Ophélie, révéla sa propre vulnérabilité. J'ai harcelé parce que j'avais peur d'aimer à nouveau. Confia-t-elle à Lison lors d'une nuit blanche. Assise sur le toit de l'appartement. Félix ronflant entre elles. Maman m'avait abandonnée. Et Ophélie m'avait trahi. Toi. Tu étais le fantôme d'un amour pur. Elles rirent de leurs erreurs. Sœurs soudées par le destin canin. Et Camille promit, plus de secrets. Félix veillera. Le départ d'Isabelle fut un adieu poignant. À l'aéroport de Malaga, ironie cruelle du lieu originel du drame. Sous un ciel azur sans nuages, elle serra Lison dans ses bras, murmurant, sois fière d'être toi. Trop lesbienne. Trop libre. Je t'aime. Puis Camille. Avec un baiser sur la tempe, on se revoit à Paris. Pour Noël. Avec Félix. Bien sûr. Ophélie. En retrait. Offrit un tableau enveloppé, une scène de famille. Où le chien central reliait les âmes. Lison et Ophélie rentrèrent à Séville en silence complice. Main dans la main. La ville, dans sa splendeur printanière, semblait les accueillir en héroïnes d'un roman de Gide. Elles reprirent leur vie. Mais transformées, plus de doutes chuchotés. Plus de nuits solitaires. Ophélie exposa son triptyque à la Biennale d'art de Séville. Titré « Secret caché », où Félix figurait en motif récurrent. Symbole de fidélité muette. Les critiques parlèrent d'une « ode humaniste à l'amour queer », imprégnée de l'âme andalouse et de la mélancolie française. Pourtant, la vie n'était pas sans ombre. Camille émigra à Paris, reprenant contact avec Isabelle pour tisser un lien mère-fille tardif. Des lettres arrivaient, parfumées de lavande provençale, racontant des dîners gênés et des rires naissants. Lison. Parfois. Sentait la morsure du passé, un regard d'Ophélie trop lointain. Un aboiement imaginaire dans la nuit. Mais elle parlait. Toujours. Transformant les poisons en élixir. Un été. Lors d'une escapade à Grenade. Dans l'Alhambra où les fontaines arabes chantaient des amours éternels. Lison demanda Ophélie en mariage. Pas de bague clinquante. Mais un anneau d'argent gravé, par Aciampre. Avec Félix comme témoin. Ophélie accepta. Les yeux brillants. Et elles firent l'amour sous les étoiles de El Albessin. Leurs corps entrelacés comme les arabesques des palais. La fin n'était pas une clôture, mais une ouverture. Lison écrivit à sa mère, « L'Andalousie m'a sauvée. Mais c'est l'amour qui guérit. Viens pour le mariage. » Isabelle répondit, « Oui. » Et apporte du champagne. Pour fêter nos renaissances. Félix. Vieilli mais sage. Trottait encore dans leurs rêves. Gardien d'un secret devenu pont, celui que l'amour. Même trahi. Même caché. Trouve toujours son chemin. Dans les ruelles de Séville. Sous les balcons fleuris. Deux femmes et une sœur lointaine. Une mère repentie apprenait à aimer sans chaîne. Dans la lumière crue et tendre de l'Espagne. Et ainsi. Dans le parfum des orangers et le chant des cigales. Leur histoire s'inscrivait dans le grand livre humain, drame. Pardon. Et une tendresse infinie.